Helo bawb. Mewn eiliad fyddai'n gyrru heibio'r hen orsaf Dolgellau. Does na ddim un rhywbeth i'w weld rwan wrth gwrs, achos gaeth y lain ei chau gan Dr Beeching yn y 60au, ond dyna le oedd yr orsaf Dolgellau yn arfer bod. Does na ddim trenau rwan, a does na ddim arwydd o'r orsaf chwaith. Dim ond y ffordd osgoi efo ceir yn pasio. Ond dyma'r orsaf yn hwyr yn y 60au. Model di hi. Gaeth hi ei chreu gan Liverpool Model Railway Society rhai blynyddoedd yn ôl. Wnes i dynnu llun pan oedd y fodel yn Dolgellau am gwpl o ddyddiau. Mae'r model yn wych efo llawer o fanylion. Agorodd y lein o'r wabon i Abermaw ym 1868. Yn wreiddiol, oedd y ddau gwmni Cambrian Railway a Great Western Railway yn rhedeg trenau ar y lein, felly'r adeiladau yn wahanol. Mae'r llwybr yn ymestyn am 9 milltir, tua 15 km. Heddiw na i gerdded dim ond y 2 filltir gyntaf. Dyma bont fawr sy'n croesi'r Afon Wnion. Yn y pellter dros y bont dyna'r swyddfeydd y cyngor. Mae hen efail yn gaffi ardderchog, ac yn y pellter fedrwch chi weld mynydd Moel, rhan o Gader Idris, ein mynydd lleol. Mae'r llwybr mawddach yn dechrau ar hyd y Marian, y maes chwarae Dolgellau. Dyma le mae'r llwybr yn dechrau. Mae o'n rhan o Lon Las Cymru sy'n rhwydwaith o lwybrau ar gyfer beicwyr. Ar yr ochr arall o'r afon, mae Winstay yn gwerthu popeth bod ffermwyr angen. Bywyd am anifeiliaid, offerynnau, dillad gweithio, sgidiau cryf ac ati. Ond lle mae'r siop mawr yn sefyll rwan, oedd na depo olew, iard low, shed am nwyddau a rhwle i lwytho a dadlwytho gwartheg. Dwi ddim yn cofio'r Cinema Plaza, achos does na ddim cinema yn Dolgellau ers blynyddoedd. Agorodd y plaza yn y 40au. Wedyn wnaeth o'n cau yn gynnar yn yr 80au. Rwan mae na orsaf heddlu ar y safle. Mae'r llwybr yn dawel ar hyn o bryd, ond yn yr haf mae o'n brysur efo llawer o feicwyr a cherddwyr efo eu plant a'i cwn. Yn fuan, wna i groesi'r bont droed dros yr Afon Wnion. Mae ei henw swyddogol yn bont droed Dr Williams, ond does neb yn ei galw hi'n hynny. Bont wyrdd, neu Green Bridge, neu hefyd Ladies Bridge, achos yn y gorffennol, wnaeth y merched o'r ysgol Dr Williams yn defnyddio'r bont i gyrraedd y dre. Gaeth ysgol Dr Williams ei hagor ym 1878 ac yn parhau tan 1975. Rhai blynyddoedd ar ôl hynny, wnaeth Coleg Meirionnydd symud i'r safle. Rwan mae Coleg Meirion Dwyfo yn rhan o Coleg Llandrillo. Ar ôl y coleg, mae llwybr yn cadw'n agos at yr afon, efo'r ffordd osgoi yn y pellter. Wedyn ar ôl croesi'r ffordd, mae yna hen bont rheilffordd sy'n croesi'r Afon Wnion, lle mae'r afon yn troi i'r dde i ymuno'r afon mawddach. Dyma'r model unwaith eto. Dwi'n licio'r defaid yn y cae ac mae'r dŵr yn edrych mor realistig. Dyma'r ail bont,
achos ym 1880 wnaeth y bont dorri mewn llifogydd. Falle oedd y darnau o fetel yn yr afon yn rhan o'r hen bont. Reit, rwan mae'r tywydd yn troi'n ofnadwy. Dwi'n parhau efo'r daith cerdded ac yn fuan mae 'na bont arall. Yn y pellter, mae Cadair Idris yn edrych yn hardd. Dwi ddim yn rhy bell o Benmaenpwl rwan. Mae'r dollbont yn cael ei chofrestru efo cadw a chaithi ei rhestru gradd 2 ym 1990. Dim ond cerbydau ysgafn all ddefnyddio'r bont. Os dach chi'n ffansio gwyliau mewn bwthyn unigryw, mi fedrwch chi rentu bwthyn y dollbont. Dyma'r Henfox signal, a dyma'r model o'r orsaf fach. Fedrwch chi weld lle mae'r ffordd yn croesi'r lein i gyrraedd y bont. Does na ddim unrhyw beth ar ôl o'r platfformau neu'r cysgodfeydd, ond mae'r adeilad coch ar y dde yn rhan o'r gwesty George Trydydd rwan. Yn wreiddiol oedd y tŷ gorsaf feistr, swyddfa docynnau ac ystafell aros. Ar ôl cael yr orsaf, maen nhw'n ychwanegu ystyniad ar y dde. Rwan mae'r adeilad yn darparu llety ar gyfer ymwelwyr. Mae'r golygfeydd yn hardd ac mae popeth yn dawel yn y Gwanwyn. Ond yn yr haf, mae lle yn brysur iawn efo pobl sy'n cerdded ar hyd y llwybr mawddach ac yn aros am beint neu 2 neu falle prynu pryd ar fwyd i fwyta ar y byrddau tu allan y gwesty. Doedd y signal ddim yma pan oedd y trenau'n rhedeg, ond wnaeth rhywun roi fo o flaen y gwesty jyst achos mae o'n edrych yn ddiddorol. Dwi bron ar ddiwedd y daith cerdded rwan, ond mae 'na dipyn bach mwy i'w weld. Shed injan, cytiau bach, tanc dŵr a bunker glow. Hefyd mae'r tŷ dal yma. Ond lle oedd y shed injan, mae 'na dŷ newydd. Wel, mae'n amser i fynd adre rwan. Gobeithio dach chi wedi mwynhau'r fideo. Tan y fideo nesaf, hwyl am y tro.